Loatsika maly Tinoco Roberto antreniky. Soi-disant izy leader politiky. Tinoco Roberto tsy leader politiky, leader misy solelaka. Azonareo? Tinoco Roberto tsy leader politique fa leader misy solelaka. Comme la plupart des députés ao à Madagascar. Manao récupération politique exemple. Atuliaro faroy rojo boka magnano récupération politique. Tinoco Roberto olo soi-disant manampahaizana mianatra soi-disant tokony hainy raha nataony. Tamin'ny hery volaniko aminareo zegny resaka base Toliara io izy fa nivolagna misy problème zo ary tsy izy zaraiky nivolagna zay fa maromaro le scientifique nivolagna resaka le base Toliara. Ke Tinoco Roberto fa etsika fa olo misy solelaka karaha la plupart ny gouvernement io les députés jiaby tsisy regninareo io les députés misy solelaka. Azonareo zegny? Zegny sasany koa magnano récupération politique, sasany traître ary maro le traître ao resaka politique ao à Madagascar. Fa leranareo tsy maintsy ho avy fo ou on va régler votre compte là. Azonareo zegny? Aveo zany de amitsika boka varatra. Hitanareo? Analakely nagnano manifestation. Atsika boka mila ampianarigny donc tsy haiko. Hitanareo za isan'andro za mivolagna aminareo, izy koa fa magnano manifestation mila participation de tout le monde, olo jiaby. Izy koa tsy olo jiaby volaniko aminareo zegny, tsy avozo gendarme, tsy avozo police. C'est ce qu'on appelle rapport de force. Zavanareo analakely volaniko aminareo zegny, azo nagnambela gendarme, police jiaby niza. Amitsika ndraiky, zay boka mavozo gadra, mavozo maty, mavozo tsy haiko. Bonjour. Donc, volaniko aminareo, atsika mbo adosoa heky, comment dire, cette peur. Atsika ne tsy mavozo volaniko zegny. Atsika boka varatra tsy mavozo. Atsika boka varatra atao forcegna fa anareo dindery. Ampidiritsika agnaty lohatsika edy. Zay boka fa malaza atao dindery, zay dindery. Azonareo zegny? Anareo tsy dindery. Ataova agnaty lohanareo zegny. Anareo tsy dindery. Anareo abadoagna. Exemple, le misy la chance nahazo nandeha l'école soit mais imaginez-vous volaniko exemple anaka mandeha l'école à partir de 12 ans à Madagascar, za avy en France mbola ampianariny maramila koa. Za nahita lalagna. Azonareo zegny? Nahita lalagna za. Anareo tsy amezagna lalagna. Ary io kiniagna volaniko zegny. Ary io kiniagna. Firy fois za mivolagna eto volaniko aminao magnavakavaka rô. Tsy le madiniky le mpitondra fitondragna magnavakavaka. Ampiadivindreo volaniko le merina andraiky le côtier. Raha zegny tsy tianareo volagniny fa ampodiko isan'andro volaniko aminareo zegny, ampodiko fo misy le fagnavakavagna le merina andraiky côtier ataony le fitondragna. Tsaotra ianareo. Ataony le fitondragna. Ampiadivindreo tsika. Atsika mangigny fo. Exemple ta Toliara, nagnino olo jiaby tsy niposen'ny citeny admettons allô tsika. Nagnino tsy posen'ny citeny? Vahoaka jiaby andeha hitsika tamizay. Nagnino izy nandeha Tananarivo? Za iny boko occupé non? Niany papanay fanapera niboaka anao nagnasary nivolagna fa niboaka papanay fanapera. Ça c'est ce qu'on appelle récupération politique volaniko zegny. Ampodiko aminareo, récupération politique. Deux députés à Toliara araiky
Dinoko Roberto fa mavandivandy depuis enitra zay ka tsy jireny foiky. De toute façon fitondragna ty fa tsy mahay megnitra. Azonareo zegny? Fitondragna fa tsy mahay megnitra. Azonareo? Donc, anareo vouleza eky encadalendreo. 20 heures, vous vous rendez compte? 20 heures de délestage au à Diego Suarez. Anareo agneky fo. Tsisy araiky aminareo mivolagna fa bon, empakeky. Ireo mizahatsika fo, karakory le Diego ty. Mardindere, ataotsika zay raha ty ataotsika ro magneky fo. Avy reo zio mivolagna dans 2 semaines vita délestage anareo zio fa mangigny edy. Zay moka communication Jirama. Or ka fa hainareo fa raha zegny tsy ho marigny. Anareo mi-continue mangigny fo anareo, magnano fo. C'est pas comme ça vlanko. Voleza anareo agneky. Olo ny fidenareo. Que ce soit Diego, que ce soit Nosibe, que ce soit Ambanja, na midika anareo, fitanareo koa ro. C'est œil pour œil, dent pour dent vlanko aminareo. Zio fa tsisy démocratie. Zio ty fa révolutionnaire. Fa tsisy démocratie zio. Ireo tsy agneky anareo angataka lalagna andeha hagnano manifestation. Azonareo zegny? Fa ireo ndraiky, izy koa magnirika olondreo hagnano manifestation, ro mahazo lalagna. Donc, démocratie fa tsy existe. Allo amizay midiky révolution vlanko zegny. Volezanareo miambigny fatana, miambigny Tananarivo, miambigny lohany, miambigny zegny. Non. Io tsy mila lohany zegny. Io tsy mila lohany. Taova agnatin'ny lohanareo zegny. Anao si be, anomaly. Ino raha nambela anareo no si be, gendarme mandeha menasa anareo. Ireo mangalatra ndraiky, tsy avozo, imagine za ndeha maki tragnonao, tsy za mavozo, anao ndeha vakiko tragno ndraiky mavozo. Tsy anao mbesa koa mibasy, anao koa miditra koa, itroako lohanao. Dika zay, ireo zio micommande tokantragnonareo jiaby, raha jiaby ataonareo, ireo micommande. Bientôt vlanko aminareo, anareo ila vadinareo, mila mangataka permission boaka Tananarivo. Be foifany mamy raha vatomanga. Azonareo zegny? Mila mandeha tsara raha nazy. Izy tsy mijery. Tia voabeko amizay premier ministre, atova. Je ferme ma gueule mon roi. Je ferme mon gueule mon roi. C'est comme ça. Yo tsy solo magneky zegny vlanko. Anareo victime. Za gneky 20 heures de temps, za tsisy asanareo maty. Olo miasa exemple en tant que comme menuisier, miasa en tant que je sais pas, soudure électrique, miasa comment ça, restaurant. Vous vous rendez compte? Anareo io fo anginy io fo. Nindreo amizay mandeha agny tsara. Nareo fa naregny tatoato fa misy délestage à Tananarivo? Non. Fa indreo fa Tananarivo, izy koa fa maromaro loatra délestage, ro tsy maintsy mihetsiky. Izy nataondreo nihetsiky. Zava, nisy naty tamindreo tany? Nisy naty? Au contraire, mbola namiagna vola koa ro. Mbola namiagna vola koa. Atsika ao ndraiky, zay ty boka mavozo tivitry, zay ty boka mavozo gadra. Anareo fa gadra à ciel ouvert. Anareo fa esclave. Anareo fa colonisé. Azonareo zegny? Anareo itsaboegninareo mila miamby spécialiste boka Tananarivo. Vola midika agnatin'ny pornareo mila lefa Tananarivo. Izy koa au moins divisena par 6 budget de Madagascar, za d'accord à égalité. Fa
Pakeboavy magnamia miliara, firy mandeha agny Antananarivo, firy mipetraka ao à Diego, soit Nosibé, soit Tuliara, soit Tamatave, un peu partout. Anareo ny kirakara zegny ke, anareo ny kirakara zegny tsy tiavandreo volaniko aminareo, izy koa fa mivolagna resaka état fédéral, tsy tiandreo, fotony haindreo fa ireo mihitsy mivolagna, izy koa état fédéral, Antananarivo maty, non, fotony agnatin'ny lohanareo fa zegny, hitanareo, anareo magnano état central io, mamono le faritra jiaby, tsambaranareo fa le faritra bio andemono Antananarivo. Azonareo zegny? Donc voulez eka anareo intimidation n'olo aby io. Voleza volaniko zegny, andiana isokafa tragnon'olo nifidianareo, que ce soit député, que ce soit la banane, que ce soit bourra réglage, que ce soit maire, que ce soit zovy, tsy mafoaka ao. Idirinareo tragnondreo. Ireo koa fa tsy hagnaja tegna. Ireo tsy hagnaja atsika. Ino antony mbola atsika andeha hagnaja reo? Fa tsy justice volaniko aminareo zegny. Tsy justice. Reo magnano zay raha ataondreo. Zegny volaniko, atsika boaka avaratra aty volaniko aminareo zegny, tegna tsy haiko problemtsika ty. Tegna tsy haiko problemtsika volaniko zegny. Tegna tsy haiko. Oui, tegna tsy haiko volaniko zegny. Olobe, atsika boaka avaratra. Eko anareo fa nina vola, fa nazo vola, anareo boka mamitaka. Anareo boka izay boka anareo champion du monde volaniko zegny. Anareo koa championnat du monde traître. Zavanareo sy teny io. Zavanareo sy teny. Zavanareo bourra réglage. Zavanareo premier ministre, NC Christian. Ireo champion du monde de traître. Zegny atsika on en veut olo baka Antananarivo. Zegny amizay boka samborinareo agny reo. Samborinareo. Io amaray tsy magnano eky sasany. Donc reo koa tsy avoa leçon hely. Ireo micontinue fo. La vie-ndreo amizay micontinue tsara. Ny madinika amizay misarety là. Nindreo mandeha tsara. Zay vola, anareo boka Tuliara, anareo boka Sambava, anareo erany Madagasikara, voleza heka anareo resaka intimidation ataondreo io. Voleza. À partir de maintenant, volaniko aminareo zegny, délestage, mpianatrakura, mitrangana anareo. Anareo vous rendez compte? Anareo magnano devoir anareo amy la bougie, soit amy lampe de poche, magnano devoir anareo, mpianatrakura, soi-disant manampahaizana, olo censé andeha idiriger Madagasikara mare. Anareo censé idiriger Madagasikara mare, anareo mpianatrakura. Zay volaniko, vous levez tout le monde. Erany Madagasikara io tsy mila azy, mena zay côté zay Tuliara, on s'en fout. Le but volaniko aminareo zegny, magnadoso Andry Rajoelina, magnadoso premier ministre, magnadoso Ravatomanga. Izy koa nareo ikonty amreo mpanao politika aby io, ireo jiaby io misolelaka. Sasany fa teo. Tinoko Roberto, fa teo izy contre Yery. Izy ty misy problème Bastuliara, tsy mety atao Bastuliara raha jiaby. Zio ty ino raha ataony Tinoko Roberto. Tsara Bastuliara, mampidiky T'as vu les lèche-bottes qui sont traîtres? Niana amizay nareo volagna tsy mila atao zegny atao karaha. Non, je suis pas d'accord. Io tsisy olo d'accord zegny volaniko. Zay volaniko, vahoaka malagasy. Révolution fa zio fa tegna fa lera. Io tsy miambigny eky. Io resaka 48 heures maximum. À condition, atsika jiaby, on s'unit tous.
tsy miamby fa aloha Tanarivo mihetsika erany Madagasikara volako aminareo zegny erany Madagasikara izy koa mihetsika volako aminareo zegny milefa les forces io tsy voatanany force arakaraka force tsika basy eka tsika kadalendreo sérieusement basy eka tsika kadalendreo la plupart andreo io volako aminareo zegny izy koa faty io ro miexilé ro amizay mizaha ty mizaha karakory azahoagna koa impodianagna azahoagna place agny tsy aminaka ty volaniko la ligne naka toujours pareil za tsy mivilivily natao za mivolagna état fédéral io fotiny pendant 60 ans fa maro olo manampahaizagna zay tsy mila magnano état fédéral mila mitady solution antsika mila mifankatia il faut qu'on soit unis mila mizaha olo intelligent magnano atao décentralisation atao province autonome fa kaza touzegna kaza mivolagna resaka état fédéral non je suis désolé azovagneky budget de Madagascar, les 100% budget de Madagascar, 97% mipetraka Tananarivo, le 3% zaregna am 5 provinces. Azovagneky zegny. Tsisy olo agneky zegny. Azovagneky fa izy koa fa bourse d'études avy d'abord iro am centre antreny mangala zay tadiavindreo le reste amizay amiagna les faritra bio. Non, je suis désolé. Tsy possible raha karaha zegny. Azovagneky diplôme tsaratsara andeha ivangena tu vois le reste amizay tsy mahazo mivanga. Azovagneky fa tous les généraux d'abord olo baka am centre antreny ke après amizay le tsipitipitina amiagna le baka am faritra. Anareo volagna vandy zegny ataovanareo étude zavanareo jiaby amin'ny internet général tel zavanareo. Io amizay zavanareo poste ministre tel mitana ty le mahazo poste amizay avoabeko soit izy avoabeko ny mamiravatmanga soit izy koa tsy magnano asanany izy koa anao tsy magnaraka volagnanay anao viré azonareo zegny. Donc je suis désolé volaniko, je suis vraiment désolé fa atsika vahoaka koa izy koa tsika tsy uni erany Madagasikara io volaniko zegny nzay ino raha volagnindreo agnadoso andraduela atsika tsy adositsika mamiravatmanga mbola mitofo agnadoso andraduela ampoditsika Marc Ravalomanana mbola izy fo agnadoso andraduela ampoditsika Christine Razanamasoa mbola izy fo ampoditsika Hery mbola izy fo. C'est une guerre sans fin. Zegny volaniko parfois il faut tout détruire pour mieux reconstruire. Azonareo zegny pour l'instant le seule façon pour tout détruire karaha nataony Rwanda volaniko aminareo zegny karaha nataony Éthiopie 81 Éthiopie volaniko aminareo maty Moussala en 95 niady ro nagnapetraka état fédéral zavanareo zio tsy tsara Éthiopie ou tsy état fédéral, c'est quelqu'un qui ne veut pas le développement de Madagascar. Zay mbola mivolagna fa mampiady état fédéral non, io tsy mampiady zegny. État central izy hitako mampiady zio. Azov ke possible ke zay resaka touriste, zay resaka lavanie, zay resaka nia alenao raha jiaby izava Tananarivo amizay ampodinao 3% fodinay le reste gardenao allez chez donc tsisy olo agneky raha karaha zegny tsisy olo agneky raha karaha zegny ary raha zegny ianareo ne raha zegny ianareo mais forcenareo zay kiny ataonareo cette fois-ci ça va pas marcher volaniko aminareo cette fois-ci ça va pas marcher fotiny état fédéral anao tsy Nico Roberto zegny anao tsy leader politique ataova agnatin'ny lohanao zegny anao pisolelaka politique leader de pisolelaka. Non, la plupart des députés vous devriez avoir honte. On a déjà député, que ce soit député Nabil B, que ce soit député Nambandja, que ce soit peu importe. À part Afakan Christian, comme Narosé, à 12 Afakan Christian. Le reste, comme Naro, c'est député. Naro, yo, juste
pour votre intérêt personnel, vlan comme narosé, intérêt personnel. Imaginez un diable député Bokavarcha ni voul, bon, zet chanyeki, isko chivita, pom avavti. Imaginez la pression à vos gouvernements. Asnaro, par contre, anaro comme vous n'avez, ah, mam ravat manga chanyeki amboarni pom ravat manga. Ah, ok, bon, chamboarni bas, chamboarni. Même avec mis, ah non, anaro tchad, non, mam ravat manga ko fon vulnga, ah, fazing, ambela fo. Vous vous rendez compte de ça? Il fait la pluie et le beau temps, vlan comme narosing. Il dit en justice, il dit en radia, poissonnerie, bola il dit en radia, prison, bola il dit. Donc, azafadi, atika boka vartsa ti, à un moment donné, zalay, atika mila mietsk zala, sérieusement. Isko na rofa kivi, isko na rofa marari, atova izin zan kanaro vlanko zeng. Kazambela naro zan kanaro amare, mbola, iambigny resaka délestage koa. Kazambela naro zan kanaro, mbola ndegnefa écolage koa izy amare, am zan kanazy. Tant que naro tsy miady vlanko amizay, io tsy azo. Tant que tsisy révolution à Madagascar tsy androso. Profitez naro délestage, profitez naro. Atova insécurité eran Madagascar diaby. Zavanaro izy ko tsy miboaka, izy ko tsy réparenjo délestage io. Atovanaro insécurité à Madagascar boka. Touchenaro karanjo. Zavanaro izy ko tsy mandeha dirama le lendemain. Faut anaro y touche leur bien que. Anaro nde touche leur bien. Ah, boarinjo direct à lumière. Zavanaro boka. Tsy kanga pariage boka. Mitchefa naro diaba atova boka zay. Mitchefa naro diaba atova naro zay. Amezako 24 heures fo naro mandeha dirama diaby. Faut ni toucher naro portefeuille njo. Tant que tu touches naro portefeuille njo, intérêt njo, iro tsy mijery vlanko aminaro zay. Faut iro misy moyen, misy groupe ro. Mandeha vanga l'essence ro. Io tsisy problème amindreo. Anaro madiniky ndraiky, le miasa menuisier, le miasa restaurant madiniky, déjà client fa tsisy, le client madiniky misy igny koa, mbola voniagna am délestage. Ero mpanao studio, les artistes, diable anaro diable concerné am resaka délestage, atova agnatin'ny lohanaro zegny. Pianatra, anaro concerné resaka délestage, karakory ataonaro agnano révision andrahaligny. Anaro magnano la pêche, karakory ataonaro conservation ni entana tsy lafinaro. Donc mandini edy anaro, sérieusement. Tegna mandinia. Io vlanko aminaro 48 heures, à condition que anaro diaby uni mitrangana pour la même voie. 100 personnes devant la porte de bourg à réglage, iri Jocelyne Maxime, iri la banani, iri olo mampijaly anaro diaby. Le reste am lalabe. Après m'zay, 4 groupes quoi miambigny. Karakory ataony gendarme soit les forces andeha amopoko soit andeha employer la force. Izy koa ro mi-employer la force, miboaka le groupe igny amizay. Izy koa gendarme efatra nanakina olo araiky, miboaka koa folo manaka le gendarme efatra io koa. Azonareo zegny, ataovanareo stratégie agny. Izy koa mandefa la bombe lacrymogène vlanko aminareo zay, direct alevanareo mouchoir lamba legny, ataovanareo sommet golf agny. Izy koa fa havy, vangonareo amin'ny comment ça bâton mipody amindreo agny bombe lacrymogène ndreo. Fa empaka. À un moment donné, il faut passer à la révolution vlanko aminareo. Baseky
atsika volagna karakory fausse promesse indreo amboarinay délestage zava ino raha volagny Jirama dans une semaine volagny Jirama fa vita raha jiaby. Nagnino premier ministre anavy Diego Soares to pendant plus de 24 heures tsisy délestage, izy niala to igny nefa délestage azonareo zegny. Donc voleza anareo ankadalain'olo aby io, ireo io mamorera anareo. Zava raha nataondreo anareo ny fidy mera à 67% tsy nambelandreo nitonda fotiny tsy miaraka amindreo monsieur le maire io. Donc voleza ika anareo ankadalain'olo aby io, ireo olo aby io fa tsy olo fa biby reo io mavita mandafo ndre mandeha nindreo volanko aminao zay. Même amarema amy raha vatomanga mivolagna amindreo, vonia zanakanao, vonia vadinao ataova asanaka, voniandreo. Ireo tsy olombelogno volanko aminareo zegny. Zava Tinoko Roberto, il y a 10 ans de ça, ils ont voulu attention, Hitler, cancer, diable, nanti ils ont voulu tsara, bastuliar. Ça va vous fort de fin. Ario, bastuliar, après le reste, ça va suivre. Azonareo zegny, ande, izy amizay tsisy raha misy aminareo. Anareo volana fa andeha miasa anareo raha jiaby, au contraire ande mono taranaka anareo. Ande amono taranaka anareo. Ireo magnavakavaka volako aminareo zay, magnavakavaka. Justement, grève générale, zava exemple, karaha la France, des fois, magnano grève, tsisy olo tsy magnano grève zegny. Raha zegny agnatin'ny constitution, tu as le droit. Tsy araiky venjagna be, tous les peuples malgaches tiennent leurs espoirs sur moi. Et je peux pas faire plus pire que Ravalman na volagny. Or que izy io lombolombo tainy vangoloa volagny andreo zegny. Zava raha ataonanjy radio ely. Tout l'espoir d'un peuple volagny. Il a juste détruit les rêves de tout un peuple. Azonareo zegny. Nivony ananjy radio ely, rêve ny vahoaka malagasy jiaby. Nivonieny. Donc tegna azafady, za zio volaniko aminareo zay za fa tsy mijery feky raha volagnin'indreo fa zio fa lera, tegna lera. Nareo nosy be, anareo ambanja, anareo ambilo be, eran'ny Madagascar volaniko aminareo zegny, tanady partout volaniko zegny. C'est l'heure, c'est le moment ou jamais volaniko aminareo zegny. Ary ino raha volaniko aminareo, mietrefa anareo alohany sommet du COI igny. Izy koa hitany communauté internationale ke mais Madagascar ro tsy avy. Ary io amizay possible koa malaky rongana ireo ty. Fotiny ivelany tsy de mahitany comment dire ça, asitrikin-dreo raha jiaby. Karaha sasany vahoaka malagasy tsy mahita raha mandalo. Zay ty ndraiky mahita reo mba misy raha zay mba nandalo tagny. Bon misy raha zay Tatuliara, misy raha zay mba tano Asambava. Fotiny zay magnaboaka izanareo. Fotiny kiny atao le délestage io, comme ça nareo tsy mahita nouvelle mandalo, tsy hitanareo nouvelle mandalo. Exemple azo nahita fa misy 6 tiako madiniky nandeha ni violendreo. Azovy aska nietsiky ministre de la culture, ministre de la justice. Nivolagna reo nagnano communication. Tsisy araiky nasaky nivolagna. Fotiny tsy Antananarivo agny raha vo io. Tsisy building zegny. Tsisy building zegny. Ambila izy latsaka, lera izy latsaka boka agnabon'ny langitra agny, io nareo mahita fa ity mba building igny, or que nareo fa agnatin'ny lavaka. Anareo fa agnatin'ny lavaka fo hitanareo. Fa maty niany tsy matamare, maty heureusement. En tout cas zala, za me préfère zala mourir avec honneur que mourir maty mosary tsy niady. Voilà, maty mosary tsy niady. Justement baka zay ny volaniko, atsika mbo mangala exemple hely.
Mietrefa tsika jiaby fô à condition ke olo jiaby mbo mbola nareo eky io tsisy dikany io tsy miova io anareo io tsy mampiova izy io boka anareo tsy mampiova io fô tagnaty lohanareo mivolagna fa io tsy ova eky anareo tsy mampiova izy à condition volaniko mihetsiky olo jiaby non franchement tegna mafaininy des fois mais bon za fo mivolagna aminareo za tsy kivy za micontinuer fo za micontinuer za misy le temps boka za misy le temps za tsisy délestage aty tsisy délestage de za mbola tsisy internet za namezany opérateur anaka 4G azonareo zegny za boka tsy agneky imagine cyclone fo pendant 10 jours zay tsisy électricité lalabe jiaby nafodin'olo lalabe jiaby nafodin'olo même pas 24 heures après même pas le matin nafodindreo lalabe à midi olo jiaby fa la plupart fa nazo électricité hitanareo zegny oui oui non mais franchement tsy mitovy fo eky tsy mitovy ty tsy mitovy eky volaniko aminareo zegny non sérieusement marigny mijaly en France marigny mijaly en France fa tsy tany za mijaly en France toy zay mijaly en France za fa mivolagna aminareo zegny oui anareo mangigny loatra zala anareo karaha tsy lehilahy anareo karaha tsy viavy zay volaniko aminareo viavy jiaby io raha misenareo koa tsy magnano grève kazamenareo raha io andrahaligny anao miboahagny volagna indao anao magnano grève ataovanareo karaha zegny na anao tsy magnano devoir anao alohatreniky miady tombotsoa mampitsiky avenir eto Madagasikara izy koa tsy magnano raha karaha zegny kazamezanareo raha bekin'igny izy zavanareo boka io volaniko aminareo zegny même pas 24 heures zavanareo ro jiaby antanao amezanareo pression anareo magnango boka mavita magnamia pression amezanareo pression agny lela be karaha io avy io devant io karakory azahoako vola niany andeha io koa za niany non andeha za bricolage non c'est pas comme ça non mafaininy zany mizaka non mais sérieux quoi sérieux za tsy possible aminaka boka zay za me za io fo électricité tsy possible volako zay tsisy électricité za mo ty safosafo izy amizay mandeha misafosafo miprofity andra misy délestage magnasary mitositosy volagna aminazy mibogno asafaty agny anao volagna miprofity anao mahita délestage magnano mitositosy indao miady antsy tombotsoa mampandroso Madagasikara volagna zavanareo baka io miova fo non sérieux bon zegny vidéo tsika niany ty tegna atsika boka aieky anao ouverture la pêche de maloky agny iry gouverneur magnano la fety agny izy tsy jireny fa délestage aty or ke misy namagna tagny nitondra la glace ravagna la glace fôtiny tsendiky feno zegny fourgonnette indreo mitondra le maloky mbola tsy mahazo mitondra antreniky rô aligny amizay tsy magnazo magnano la pêche fôtiny la tourine chinois magnano la pêche non iny boka diaspora iny volako aminareo zegny iny récupération politique volako aminareo zegny fa mivolaniko taminareo misy manao récupération politique azonareo zegny miady intérêt-ndreo karakory andeha ipodianandreo zegny le problème voalohany volaniko zegny atsika Madagasikara tompiny Madagasikara ampihetsiky Madagasikara atsika iambiny la France atsika iambiny la Russie atsika iambiny africain ireo mbola misy raha koa réglendreo ro samby ro agny antreniky azonareo zegny donc atsika mila miprofite izy io tsisy la France avec andeha agnampy le fitondragna aty ou la Russie andeha agnampy fitondragna aty mila miprofite izy c'est ce qu'on appelle stratégie étudiegna raha jiaby mietrefa nareo io tsisy arme eky mandeha fa tsisy izy koa tsika jiaby mihetsika volaniko aminareo zegny vers les forces manque effectif force à condition ka tsika jiaby mihetsiky
tsy miamby karakory atsika agnano non direct avolo alohatsika fa karaha zay boka oui alohatsika volako zegny bon zegny izy niany mare koa tsika mizahazaha sujet hafa azafady aminareo izy koa tsy voavoaliko anareo jiaby tegna azafady fa tegna maro loatra le message tegna azafady aminareo mais après amizay le tsy maro miditra ami za zio gnano triely le tsy de magname proposition tsy de mikoragna loatra tsy hitsa nadosiko izy tsy za après amizay izy koa izy misy ty hidriky izy possible misy olo zio ty hidriky magname proposition la place amizay fa tsisy tsô bloquen'olo la place igny zay fo volako fa c'est pas parce que za nagnadoso anareo ka za tsy mila anareo c'est pas comme ça azonareo zegny juste pour vous avertir za mi préfère avertir aketrao fo nadosin-gah iny zay non za mi préfère olo magname proposition magname ino hevitra atao fôtiny diso ty volako aminareo zegny atsika zio fa nipasse révolutionnaire atsika fa tsy raha nipasse eky démocratie révolutionnaire zegny atiavako la plupart des pays io nagnano révolution agnadoso olo tsy les corrompus les dirigeants africains corrompus nadosondreo par rapport amy la révolution voilà zegny atsika révolutionnaire io ok merci aminareo ben bon vendredi bon ninefa bon week-end boka direct voilà week-end fa commence anareo tsy adosika volagno zegny ataovy kokoa agny fô voilà non misy boka misy olo fa ela tu vois izy tsisy proposition ok eko izy ty tandregny en tant qu'ami izy tsisy proposition donc voilà tsy zay fa za non après amizay izy mavita mandefa message fa mempe aminaka izy valiako fo ndray non tsy adosiko anareo zalahy ok allô oublie anareo igny za tsy agnadoso olo ok c'est bon ok bisous anareo jiaby